Ino iculusan di may angin na makauso. Ito kumakisa di mana jam muruk di betul itu. Sila anak boleh di sana guna. Ito ni pala tumi makan lupku. Ma, Aga mama. Nalo na balita ako may hi. Gabi lang ito he. Patuloy lo. kalau itu jalur kereta curang ngayon kami podaki. Aga si may mupuwi ko. Aga si may mupaw. Cantik aja mama. Cantik mi mengajit masa gaw jaji ko di cantik. Aga. Bilang nggak sepeda listrik. Di ka ako sa pedalistri. O sanang sa pedalistri mi yang ali. Ang katasin na bapak mo kurilalang wa di mo paki. Bukan sepeda taksi mak. Tori orang itu mas sepeda taksi. Awi ko sa tasin na bapak mo paki manyaman ni. Luto na malagaba ko galungi. Wa di na makuleng. Sepeda listrik aja mak. Kada ka sa pedatasin mo na bapak mo paki aja na mas sa pedalistri di na. Di ka gudana makiro ali. Di mi ta galungi he maputi mana sila na so. Kira na pala putama wi di pa di puro le bibi. Hindi makadulong mo kabili bapak mo madumping ka kabo. Pagkatunay ka pangiriluwan na dito lang ka nabili-bili ki. Ajan malakoro, ikaw gudan. Lihat nih anakmu, anak cidi itu mina. Maka tuh kan anakmu. Tunggu mo. Masimpo mo na. Ay, masimputo ka mo ka. Masimpo ma. Manasa mo. Manasa. Bawa na pala ko loy tay. Anto na ko kira pangkajan nih. Anay. Minum bawa tolong. Sige mo singiro ka masimpo sa pedalistri. Angker je ayo mai. Fashionable dan canggih. Kurang pala. Iya. Temurun apa bunda rang itu, rang lutan-lutan ko pangkajan nih. Dari apa Ki Tante? Agak mau sa tante. Makon itu biasa na lo gapo sa pedalistri timun nakadeka tante. Ini bagus Tante. Maji. Oh Maji. Pakiro. Kita meli sa pedalistri, tapi aja mo ni masuli na masimpo ko ka. Oh iya pengaji ini yang bagus tipe bir. Kalau di sini menyediakan berbagai jenis sepeda listrik dan motor listrik dengan kualitas fitur lengkap, rangka kokoh, kuat dan bergaransi. Jadi kalau cari sepeda listrik atau motor listrik anti air, Aima solusinya. Wah sini jenas sepeda memang lagi na motor aja. Iya. Sepeda yang boy. Ambo am sopena perang upgrade gitu ambo boy. Mak bili-bili lah din na mabili-bili. Cak ko tuh. Bukan kumusulang mo Kalau tuh. tuh ye. Sulang mo tuh. Tawing. Pada menembuk ke sipa dua. Makanya nih. Aja mo pinre. Ye mo masulang matuta pala liwi. Nah minum itu gimana itu? Aja nanti kamu cek yang mana? Tabul nih kesini kok lihat nih nata. Menyama jiti po makada alien nata. Patanya kumisang makarpe ko pangalorang ko ba? Tanga busan ni mo baka butan malin nan mali bibi mali vitamin ni man paliro milumo ka man lagi tapi balu mo baka bro. Iya, malu nih boy. Balu no sang. Dari wading yalin nga mo sepeda. Ya balu di balik. Iya nanti. Mana satua? Barang su di balur mo baka mo siling nga adi ko diri mo anring. Jual di mana? Ala nih. Nagam bom itu sepeda aku mengerti apa toh? Wah, enggak. Warna pink. Pak guru kajo lo mas sepeda listrik nak. Itu tuh itu seng mas sepeda listrik mo. Dewi sangi daga sepeda aku biasa nak Ka sepeda tasi mi biasa kasih lero roda. Maka kue canggih tuh kan nih apa? Angkanya sangat sepeda listrik. Dia turun nak kontak. Dek. Wah, coba ini pak guru nak pakai sepeda ya. Senator Riolo. Ma, buang yambo. Maka dami mga jalo puna ko aja tali mbawi lo ko to macule maka bela. Ang na nakita churu ko lalo tagdalungi he. Pamali mana ko jik sipado ako ba bili mana ako to we. Pong selulo jal ya gagi kas na. Masulatungan itu gagi itu. Bali masulan itu gagi na kan we baru-baru man yalina. La ilaha illallah. Masulatungan itu gagi merica tuh masulan ni de na meremin masinana. Dia juga masalah mah anti air gak gewe. Anti air mo. Anti air. Mana samo? Iya. Nono pala ko bali bapang malo gagi nono malay. Pende kasi jete gagi aga si mo ko to sipado macerita ko tiyawa pende no sang. Maka to dembondo ko to mako to madoko macerita makana ko tiyawa. Pende ni si Ija, la ilaha illallah kada masulan ni gina masulatungan ni. Itu mah. Nih, Ang kasar jangan lupa ya. aga. Itu ngemak na lebih retong sepeda listrik nanya.